Sim. Hestur er Atli Jamil. Á Thunderbolt. Og andar hann upp. Portland. Eitthvað er farið að braka í mótor. Kannski við hæði að segja á við því allir. Sendur bótt að gera góð hluti. Vel gert, vel góð beygja. Tekur hann að stikuna. Fyrir til hálfan. Býttur og við, eitthvað er að stríða. Eða er hann að stríða okkur? Nei, hann ákveður að fara ekki í enda barði. Þetta er áhugaverð aðferð. Og hann var að rjúka þarna yfir Anna á 400 km hraða. Hildi nú samt hraða mæla okkið heldur. Atli Jamil er að gera þetta á mjög furðulegan hátt. Þetta er ansi skringileg aðferð við Anna. Kallinn er að fara á kaf. Jæja, hann náði að afspenna sig. Dánu ekki þetta. Nei. Það er alveg að fulla mótirinn á það. Sjáu þið strákinn, gefa hann gott klap þegar hann rífur sig út úr bílnum. Hann er að fjóta þetta í burtu. Hann fór refsi stíga laust í gegnum þetta en fær fyrir þessa stuttu ferð. Jájá, hann er bara á floppi. Hann fær 50 stíg fyrir þetta. Refsistíga laust.